Нолог сулуспаты ытар декларационная кампания салғанар физической середе индивидуальный предпринимательдер ғымен төдес күнігі дере доходтырын туынан отчет тұттарықтақтыр. Олег Кулисов салгыр. Доходтырын нологын төлер бағалақ жан сәрге жүкөскедағы бәхес нөмердағы инспекцияға оғын өнюктақ өшір күтіроллар. Сыл салынығыттан бүтін Россия үрдінен декларационная кампания салғанан барар. Үссіл егер собственнеске сыл жібіт Дені оту атылан, дені кортамнан, доход албыт гражданнар, әме декларацияны тұттарық тақтыр. Күн бүгін республика үрдінен нолог төлеушілер үшоттары ғар 1 миллион 6 тұхынчы үсі сәтті 10 физическе середдер, 2 үрбет 7 тұхынчы 6 үсірбе сәтті юридическе середдер, онына 30 ағыс тұхынчы күхі сәтті 10 индивидуальный предпринимательдер тұралар. Күн бүгінгенін юридическе середдер үлелерін дұхотын отчеттүр декларацияны тұттарылыра түміктенне. Берілтелер холыбыра қойтур түгеннергер, граждандар дағыны қойтур түгеннергер, кенлерге страп ағылыр. От суммы налога, подлежащего уплате в бюджет 5%, но не более 30%. Минимальная сумма штрафа биртегенче болар. Налог төлөр болжок бир ай халбытынан сеттирен декларация туттурачылары сайт өңөтүнөн туганан туз кабинетинен төлөр ордук табыгыстагын ыңыраллар. Григорий Пермяков сыл сагыныгыттан декларациятын туттуран манны кочарыты билбетак. Личный кабинет бар, пароль локалдым. Ол налог менен физическое лицо бетен налогун төлөргө аралыстен табыгыстагын барысында. Мусустары юстата Жуковский налоговый инспекция сарсырды тогустан кийи агыскы деребиекке токтобула сухулалыган. Кабинетка налог на доходы ден раздел бар. Мы разделга ДФЛ декларация программа товар. Он качает дан тору рухутын сеп. Эветер кабинетка жоларон онлайн тол рухутын сеп. Декларацияға әдбақ сыйғыры документтерінің әвәстен, личный кабинеттен ұйтар түген кетігер, бұ документтері бартын сканердан сыйғырын ұйтықытын сөп. Аспыт 2015 сыл налоговый декларация қамығыетін түмігінен 4 миллион 200 түрден 2-6-6-6-9 олқыбай кербет, әтінтен 6-15 бұрығыны республика қағынатығар, 35 олқтуа бәйні сылыны қағынатығар керер. Доход келдеремет физическе середері қалбыт бері егер көні жылы сөтер бәкке туз кабинетінің өйін налогу түлірге, онына мосылсыр 15-16 күндерігер, ағы сан күндерігер ыңыраллар. Олег Олесов, Дмитрий Сергучев, Сахат Левенте, Жуковская.